Bakunzi bacu bakunzi b'ikiganiro ukuri kwizigiwe, ikiganiro gisanzwe gica kuri channel yanyu Akamo Channel. Reka tubaramutse ngo abaro y'Imana abane namwe. Amen. Reka tuvuge ngo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nibaza yuko abasore ngaha bimeze neza. Safi kabisa. Vijana naona kabisa wamekamilika na wako tayari kwa ajili ya mada leo. Alhamdulillah, najua hata Mwenyezi Mungu kuna alichokifanya hapa. Najua hapa kila kitu iko fresh. Ndio kabisa. Alhamdulillah. Ndio hivyo sasa. Mada ya leo sijui Boni unaweza kutuambia kabla kuanza mada inabidi watu tujirekebishe na Mwenyezi Mungu na uraje. Yani ndio hivyo sasa utaweza kutusaidia kwa ombi alafu tuanze na mada ya leo ambayo ni mada nzuri na bora kwa nyinyi ambao mnatusikiliza na kutufuata kupitia TV kupitia channel yetu Akamo Channel. Aya, karibuni. Reka dusenge. Amen. Data twese uri mu ijuru mu Mana yacu Yehova, reka tugushimire ku burinzi bwawe n'imbabazi utugira no hagicubahiro. Rero tugiye kuranira ngaha mu mvu zo kwiga kino kiganiro no gusesangura inyandiko zera. Turagusavye ngo uzubane natwe nawe ko baradukurikirana ukomeze kubahezagira no kubatahuza ukuri kwawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ndio, jazakallahu. Haya, shukrani kwa kuwa tumeshajirekebisha na Mwenyezi Mungu. Najua mada ya leo inaweza ikaanza tukijua kwamba tuko pamoja na ulinzi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Boni, mada ya leo inazungumza nini kwa ajili ya kurekebisha watu? Ndiyo kabisa, mada ya leo ni mada nzuri sana. Yani mada hiyo ikiwa chuno munsi kiravuga giti Yesu yaje nk'intumwa kuri bande. Bimana Isa al-Masihi alikuja kama mtume kwa akina nani? Hiyo ndio mada ya leo kabisa, tunaenda kuichambua kwa sababu ujue kwamba tuko katika mada hizi kwa kuonesha mambo ya Yesu Kristo anayezidi kuitwa mtume. Sasa kabisa siku ya leo tunaenda kuchambua mada ili tujue kabisa, je, Yesu Kristo Isa ametuma kwa wakina nani? Unajua kwa nini? Mada leo hii kuna watu wengi wanasema, je, Isa alikuja kwa ajili ya Bani Israeli? Watu wengine wanasema hapana, Isa alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima. Wengine wanasema hapana, Isa alikuwa wa Mayahudi. Wengine wanasema hapana, Isa alikuwa wa karne hiyo iliyopita. Na karne hii wenda kuna wengine mitume ambao tunao. Lakini ndo mada hii tunaleta kwa kulingania maandiko Biblia ama Qur'ani kwa ajili ya kuwarekebisha watu wake Mwenyezi Mungu kuyajua na kuyaelewa, kujua huyu Isa, huyu ambaye tumeona kuwa yeye ni zaidi ya mtume. Je, alikuja kama mtume kwa akina nani? Elias. Reka mukubisobanurira tumaze tubibutse yuko mu vyigwa vyaheze twariko turarabira hamwe urengeye kwitwa intumwa. Twarabonye yuko rero Yesu Kristo arengeye kwitwa intumwa. Uyu munsi rero tuza kurabira hamwe mbega Yesu rero uyu arengeye kwitwa intumwa. Nivyo ni intumwa. Yaje nk'intumwa kuri bande? Mu gihe benshi hari umugwi w'abantu bavuga tuti Yesu yaje nk'intumwa ku Bisirayeli gusa, abandi kumbure bakavuga ati yaje nk'intumwa kuri banaka, ariko turaza kuraba mbega uyo yaje nk'intumwa kuri bande. Tocha twibaza Boni, tocha twibaza. None uyu mugambi kwanza ubwa mbere bwo kugira ngo tumve ko Yesu yaje nk'intumwa. Uyu mugambi watanguye gute? Byaje gute? Byagenze gute kugira ngo kwanza aze hama nk'intumwa ku bantu? Byatanguye gute? Aho rero tukadusimbira mu gitabo ca Bibiliya kugira ngo kidusesangure kandi kitwereke kidushira hagaragara ibigerekeranye n'icyatumye Yesu Kristo aza n'abantu yari yaje yerekerezako. Turavye muri Bibiliya rero dusomemwe musomanya durabire muri Mika igice cya mbere kuva ku murongo wa 2 gushika ku murongo wa 3. Bimana kitabu cha Mika aya yake yani sura yake ya kwanza aya ya pili mpaka mstari wa 5. Avuga ngo inasema, nimwumve mwamoko yose mwe. Sikiliza kwa tafsiri nasema, sikiliza enyi mataifa. Hapo kuna jambo wanasema sikilizeni enyi mataifa. Hapa sio yani hapa hawasemi wana wa Israeli. Hawajasema sikilizeni Bani Israeli. Wanasema sikilizeni enyi mataifa. Sasa rero kuvuga amoko yose aho tuza kumva yuko ari amoko ku isi yose canke tuza kumva amoko amwamwe. Amoko y'abantu bose.
ushimara muko abantu bose yo kwisi yose bandanye umurongo. Aravuga ngo nimwumve mwamoko yose mwe tega amatwi nawe wasiwe. Umviriza ngo nutega amatwi yewe wasiwe, sikilizeni ewe duni. Tega amatwi yewe wasiwe nibiri muri wewe vyose, hata yale ambayo yako ndani mwako yaliyomo ndani. Uhoraho nabi cabona kibagirika. Mwenyezi Mungu awe onyo ya kutosha. Umwami ari mu rusengero rwiwe gwera. Anasema sikilizeni, Mwenyezi Mungu yuko hekaluni yake mahali patakatifu. Kuko heraba anasema eti tizama, Uhoraho ahagaze ava iwe, ahagurutsa viwe. Mwenyezi Mungu anasimama kutoka mahali pake. Uhoraho ahagurutse aviwe, agira manuke agende kudutwe tw'imisozi yo mwisi. Anasema anakwenda kushuka kwa ajili ya kutembelea ardhi, atembee kwenye ardhi. Sasa swali ndo hii, ni lini ambapo Mwenyezi Mungu tumemuona au ameonekana akishuka na kutembea kwenye ardhi? Je, Mwenyezi Mungu amesema uongo? Kwani hapa yeye anasema Mwenyezi Mungu anakwenda kushuka atembee apakanyage mahali pa dunia. Sasa swali ndo hii, je, kama Mwenyezi Mungu ameshuka na kutembea mahali pa dunia, ni lini tumemuona au tumesikia kuwa Mwenyezi Mungu amekuja akakanyaga mahali pa dunia? Ndiyo kabisa. Aya yanaelekeza kwamba kuna zingine strategic, kuna mengine mambo fulani ambao Mwenyezi Mungu ameyafanya kwa ajili ya kushuka na kutembelea dunia. Ndiyo. Je, mbona hapo nasikiaje? Hapo kabisa tuko vizuri kwenye mada, na watu wenye wanatufuata msikilizeni kabisa mada hii. Leo tuko turaja mu cigwa nyezina. Kuko tuzirikane ubwa mbere na mbere kwanza aho kera Imana abanyisirayeli mu gihe bari kumwe na Mose bari ku musozi Sinayi, Imana yabwiye Mose yuko yifuza ko n'abantu bari bifuje kubonana n'Imana, kuko Mose kila misi yose yaza akababwira ngo Imana yavuze ngo ibi, yababwiye ibi, yamubwiye ibi, akaza kubishikiriza abanyisirayeli. N'abavyifuza bo bira mu gitabo cyo kuva 19 igice cyose. Abanyisirayeli rero badodomberera Mose, baramubwira ati twebwe natwe turakeneye kumva no kubona iyo Mana, bavuga turakeneye kuyibona. Imana iravuga ati ko mukeneye kumbona no kunyumva, genda babwire bagireki bitegure isozeshe zoza n'abagende. Hama uwo munsi runaka rero Imana igiye kuza. Bibiliya ariko asubajya muri kuva 19 ukabana yagiye cyose muzobibona uburyo kabisa isi yagize iki, yanyiganze birakomera, isi ibitandara birakomera gushika y'abanyisirayeli bamaze kubona ngo ati bwa bundi Mose ya Mana yawe irakazi niyi oya muvyukuri genda wewe wamenyereye kuvugana nawe mugere muganira hamuzo tubwire uraza kutubarira ivyo mwavuganye. Mose ataragenda ayavuga ati uburakari bw'Imana nibushike ku bantu, kuko abantu umubiri w'umuntu n'umubiri w'ikinyavyaha wuzuye ibyaha, rero ushobora guhura n'ubwiza bw'iki Uhoraho. Rero Imana ico gihe Mose caragenda avugana n'Imana, aza kubashikiriza abanyisirayeli ivyo bavuganye. Aha rero muri Mika Imana ikibwa rero igihe guhaguruka rero ize itambatambe ngaha kwisi, Imana ishinga kwisi. Mbega rero yaje mu buryo ki? Nibwo twogiye kurabira hamwe muri iki cigwa, kandi yaje yerekeza kuri bande Elias. Nuko aho rero Imana mu kugira ngo imanuke kumbure wo dufashe mu murongo wa Yohana 1:14. Aha rero no hace yaboneka rero jambo nkuko twabonye muri Korowani 4 ku mirongo 171 twabonye ko Yesu yari jambo, yari bwemu w'Imana, yari kandi na roho, yari bwemu w'Imana aza gucika intumwa ku bantu. Rero kugira ngo bikunde Imana yishikira ivugana n'abantu yabigenje gute? Ubwo twabonye mu byiga yuko Yesu arege kwitwa intumwa ariko ari Imana. None yavuye aza gute ku bantu nk'intumwa? Yohana 1:14 tumve ico Imana azikora kugira ngo isisa no majambo ngo nzoza ngende ku mbiga z'imisozi, hari ico Imana yakoze. Ico naco ndiki tugiye kumva avuga gute? Ukando wa jambo yihaye umubiri. Sikiliza, anasema yani Yohana 1:14 inasema, na huyo neno ameuchukua mwili abana natwe akaishi pamoja nasi, twitegereza ubwiza bwiwe tukauona uzuri wake. Ubwiza bumeze nk'uzuri uradhi
kujidhihirisha kama mwanae pekee kutoka kwa Baba, ambaye anajaa neema na ukweli. Bi maana huyu Isa al-Masihi ameuchukua mwili, ndiyo, ili Mwenyezi Mungu sasa awafikia binadamu wale watu ambao wangemwona wakafa kwa ajili ya uzuri wake. Ili mubidi ajijirishe kwa binadamu, auchukue mwili kupitia tumbo ya Mariamu, na hivyo akazaliwa kama binadamu na akawa mtume kwa watu. Yani maneno haya ya Biblia na haya yenye iko kwenye Qur'ani 4:171 yanaenda yanalingana, kwani hapa Qur'ani 4:171 panatuonesha kama huyu Yesu Isa bin Maryam ni neno, ni roho, alitoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hapo wakatuonesha sasa huyo neno alivaa mwili, yani akaja hapa duniani tukamuona kwenye macho yetu. Rero Biblia na Qur'ani ni vyigwa bigenda vyunganirana, ni bitabo bigenda vyunganirana. Uko muri Qur'ani haratweretse jambo, haratubwiye jambo w'Imana. Aha nabacha batubwiriye jambo w'Imana, rero bacamutwereka ko yiyambitse umubiri abana bisigura rero kugira ngo Imana ishikire ba bantu, kuko yari yuko niyaza yambaye bwiza abo bantu baza gupfa, byasabye ko yambara umubiri kugira ngo ihuze connection yabo, ne kuvuga ngo yambare SP ise gukonyera abantu basa nuko niba abantu barga nayizivuga izirya kuyanyira abantu bameze. Tuca turabarera ati mbega rero imaze kwambara umubiri yo Mana ikambara umubiri yacibinumwa kuri bande. Yego kabisa, aho ndibaza turi mu cigwa nyezi na neza nkuko ustazi hapa mko mnachambua mada vizuri kabisa. Najifikiria kwamba watu wanayotufuata kabisa mtapata ukweli huyu utawapatia uhuru. Yani kabisa hapa sasa tumeshaona kwamba Isa amevaa mwili, akavaa mwili akakuja, kama jinsi katika kitabu cha Mika kiliposema kwamba Mwenyezi Mungu anakuja, ameshuka kutoka mbinguni akanyage mahali pa dunia, atembee kwenye ardhi. Tunaona sasa kwamba kipindi cha kale, kile kipindi Mwenyezi Mungu amekuja kwa binadamu, kipindi cha kale cha alikuwa akija kwa moto, akikuja kwa moto watu wakisikia woga. Hivi kipindi sasa Mwenyezi Mungu anatamani akuje kama mwanadamu, ili watu wamuone na wajue ukweli. Sasa mada sasa inasema sasa amekuja sasa akielekea kwa wanani? Akielekea kwa wanani? Hiyo ndo mada leo sasa. Kwani hivi tumeshamuona ni kwa nini amekuwa mtume? Amekuja kama mtume akiwa ni Mwenyezi Mungu kadhirisha katika ubinadamu. Ndio. Sasa anakuja akiwa mtume. Swali ndo hii, alikuwa mtume kwa akina nani? Unajua kuna watu ambao wanashikilia hili neno ambalo tunakuta kwenye kitabu cha Mathayo 15 aya yake 21 mpaka 28. Yani Mathayo fungo hili liko changamoto, watu wengi wanalitia mashaka. Mathayo 15:21 mpaka 28. Hapa ndipo tunakwenda kukomea yani mada ya leo. Ndio. Aha ndio nilishigwa kwa gishingiye muri Mathayo 15:28. Aha ni abantu benshi bakunda kutubariza nibibazo kugira ngo tumenye ngo Yesu yatumwe hehe. Havuga gute musoni? Hari amajambo avuga ngo Yesu arahava. Inasema Isa akatoka mahali hapo. Aza muri Tiro ni Sidoni. Gato wari kwanza ugasoma kwanza umutu w'iki cigwa. Uravuga ngo Yesu akiza umukobwa w'umunyakanani kazi. Yesu akiza umukobwa wahe w'umunyakanani kazi. Cigwa kiravuga ngo Yesu yaje nk'intumwa kuri bandi. Yesu akiza umukobwa w'umunyakanani kazi. Umunyakanani kazi si umunyisirayeli. Aha nuko Yesu arahava aja muri Tiro ni Sidoni. Yesu arahava aje Tiro ni Sidoni. Aja ahegereye Tiro ni Sidoni. Aja muri Tiro ni Sidoni. Haja muri Tiro ni Sidoni. Umunyakanani kazi ava mu ntara yaho aratakamba ati ngirira ikigongo, ngirira imbabazi mwami, mwana wa Dawidi, umukobwa wanje afashwe nabi na daimoni. Nawe ntiyamwishura ijambo na rimwe. Abigishwa gwe baza ahari baramwinginga bati murungike kuko agenda aratuvugiriza induru inyuma. Arabishura ati sinatumwe kubandi atari ku ntama zazimiye zinzu ya Israeli. Sikiliza sasa hapa inasema sijatumwa. Yani hapa huyu Isa
anakwenda mahali pa Tiro na Sidoni. Naam. Huyu haiko kwenye mahali ya Israeli. Naam. Kwa watu ambao wanajua jiografia, wanajua mahali ambapo Tiro ipo na ambapo Sodomu na Sidoni ipo. Ndio. Yaani hizi zilikuwa ni sehemu tatu. Kulikuwa Tiro, kulikuwa Sidoni, kulikuwa pia na Misri. Walikuwa ni watu ambao si Bani Israel, lakini walikuwa na uhusiano mkubwa. Kulingana na jinsi Tiro ilikuwa ni katikati ya maji, na huku ikikutanisha huku Sidoni ambayo ni bahari mchanga, na Misri huku sehemu nyingine. Sasa kupitia Tiro ambapo kulikuwa na mahali nyingi sana, walikuwa wakipata pesa nyingi watu wa Sidoni. Sasa ikakuwa kama Tiro na Sidoni zinakuwa nchi moja. Naam. Sasa yeye Isa akatoka Tiro kuelekea wapi? Akatoka Israeli anakwenda Tiro na Sidoni. Kwani Tiro na Sidoni kilikuwa kama nchi moja. Sasa huko sio kwenye Israeli, lakini anaenda sehemu nyingine. Ndio. Sasa anafika huko, anamkuta mwanamama ambaye ni mwanamama Mkananayo. Huyu mwanamama Mkananayo anamwambia, baba nisaidie, kwani mtoto wangu kabisa amekumbwa huku karibu ya kufa. Jamani nisaidie umponye. Yesu akasema, hapana, mimi sijatumwa sehemu nyingine isipokuwa kwa maana kondoo zilizopotea za Bani Israeli. Lakini swali ndo hii, kama hajatumwa Tiro na Sidoni, kama ametumwa Israeli tu, na huko Tiro na Sidoni hajatumwa, sasa huko Tiro na Sidoni amekwenda kufanya nini? Ikibazo naho nyene kiri kuko namba uyu Yesu yari yatumye mu nzu ya Israeli. Itiro ni Sidoni, Yesu yari agiye gukora yiki kandi atari yo yatumwe. Hano rero murongo twari tukiubandanya ngo arabishura ati, sinatumwe ku bandi atari mu ntama zazimiye z'inzu ya Israeli. Ku muntu acayumvira rero acayibaza ati, mbega ivyo ko ariko arabivuga ari Tiro ni Sidoni? Yagiye Tiro ni Sidoni, yagiye gukora yiki? Ngo umunyakanani kazi amushikiriye aramufukamira ati, ntabarase mwami. Yesu aramwishura ati, si vyiza gufata umutsima w'abana ukawuterera utubwa. Nawe ati, nkako mwami, kuko utubwa nato twirira utuvunguka dukorokera munsi y'imeza yabanyenetwo. Buno Yesu aramwishura ati, ewe mukenyezi, ukwizera kwawe ni kwishi, bikubere nk'uko ugomba. Umukobwa wiwe acakira uwo mwanya nyene. Rero dufatiye kuri no somo, murumva yuko mu kiganiro yakoranye nuno mukenyezi, uno mukenyezi aramubwiye ati, nkako mugenzi, burya rero nutubwa twirira utwo kurya utuvunji dukorotse ku meza yabasebuja. Ngo buno Yesu rero amaze kuraba abona uyo mugore afise ukwizera kudasanzwe, Yesu aramubwira ati, bikubere kuno ivyo wasavye. Nuko ngo uyo mwana wiwe aragira iki? Arakira, agakiza kaba kabonetse. Mugihe rero umuntu yofatira kuri no somo, ngo Yesu yamubwiye ngo sinatume kubanda atari kuna mazazi meza ya Israeli. Wowe kacamba ko Yesu yatume mu bw'Israeli gusa. Woba wihenze, kuko Tiro ni Sidoni Yesu yarari ntihari mu bw'Israeli. Kandi ntiharagiye gukora imbabura, kandi ntiharagiye gutembera, ntiharagiye gusuma, nako yaragiye kuraba filime. Nari yaragiye gutanga ikiganiro kuri televiziyo. Nta nubwo kwari guhaca gusa, ahubwo niyo yarari. None yarariyo ariko arakora iki? Ariko ariyo yigisha yongera akiza. None ni kubera ikabwiye umugore ngo sinatume kubara atari mu ntama zazimeza Israeli. Ubwa mbere Yesu yari kumwe n'intumwa ziwe. Kabiri, abantu bose bari bazi yuko Yesu igihe Mesiya azoza gukura kw'ingoma ab'Israeli y'Abaroma. Nuko rero bibaza yuko Yesu ari uw'iwabo. Aje nk'umwami Yesu rero kubera ko bamwibaza ko ari umwami wabo, yaritegereje mu byumviro by'abari gaho, abona ko bose bazi ko Yesu ari umwami wabo kandi ari uw'iwabo gusa. Ariko Yesu icyari cyamuzanye ryari ryanjambo ngo, kandi ubwizera wese azogira gute? Azokira. Nico cyari cyamuzanye. Atagomba kwerekana aba bantu bari kumwe yuko uyu mugore yizera.
nicyo cyamaze kumubwira ati wewe wa mugore we si ngombwa yuko murafata umutsima w'abana akawutera urutubwa umugore avuga ati jewe ndemeye kuba kabwa ariko umwana wanje ndizeye ko ufise ububasha bwo kumukiza. Yesu amaze kubona ivyo aravuga ati wa mugore we kwizera kwawe bikwishe bikubera uko umwana wawe agira gute acakira uwo mwanya nyene. Ibi byasigura ngo n'iryajambo ngo ubwizera wese abo bw'Isirayeli abatari ubw'Isirayeli agire gute akizwe. Yagombye rero Yesu kugaragaza ukwizera kuri uno mugore. Mbone uvyumva gute? Ego mu byukuri murakoze cyane kandi ko muko murasesangura kino cete ni cete kidasanzwe aha muri Matayo 15 kuva ku murongo wa 21 gushika ku murongo wa 28 na majambo mu byukuri ateye amakenga kuri no munsi na cyane cyane ko bari bene data bagenzi bacu dukunda cyane baba Islam mu gihe bafise amakenga aho uyu murongo ubazazanira rimwe na rimwe. Ariko mu byukuri uko bene data bagenzi ba ustazi ngaba bamaze kubivuga mu byukuri Yesu Kristo akiza twabonye neza yuko yaje kugira ngo amanutse ngaha ku isi kubw'amoko yose yo ku isi. Ariko Yesu Kristo akimara kuza agashika ngaha ku isi yarafise mission uko twese tubizi ko baradukurikirana yabanje kwifokaliza mu banyisirayeli. Abanyisirayeli bwari ubwoko bwari bwaratoranijwe n'Uhoraho, maze Yesu Kristo kugira ngo yifokalize mu banyisirayeli byari ngombwa kugira ngo abigishe. Amaze kubigisha abajya abanyisirayeli bazocibashwiragira mu isi yose mu gushikiriza inkuru nziza ziki zagakiza. Rero Yesu Kristo nimpamvu yatoranije abanyisirayeli izijya ntumwa 12 b'abanyisirayeli. Ariko rero Yesu Kristo naho byaruko naho yabanje kwigisha abanyisirayeli ni yari kugarukira mu banyisirayeli gusa, ariko yari yatumye kabisa ku nzu y'abanyisirayeli nabo barimwo ariko n'isi yose. Niyo mpamvu Yesu Kristo yerekeje Itiro ni Sidoni kuko atari w'Abisirayeli gusa atari w'Abisirayeli bose. Hari cigwa Yesu yashaka kwigisha hano bantu b'Abisirayeli kuko bategerezwa ko cabibaza namba Yesu yaje atumwe kuri twebwe gusa kuko muri Sidoni yaje gukora iki tuje Sidoni agiye gusuma agiye gukora iki. Yesu rero sivyo byari mutwaye ariko yashaka mu bwenge bwabo amaze yigisha bana b'Isirayeli cigwa runaka bagira bamenye ko Mesiya atari uw'iwabo gusa ari uko n'abanyamahanga ari uw'iwabo, uretse gusa ko yatanguriye muri bo atanga ubutumwa bwiza kugira ngo bose bafashe kugira ngo ubutumwa bukwire hirya no hino ku isi. Rero ngaha Yesu nk'umunyabwenge kandi nk'umuhinga hari ikigo yashaka gutanga kuri bano bantu kubakura iyo bari mu Isirayeli bakaja Itiro ni Sidoni kandi akaca hera kagakorera igikorwa cyo gukiza uyu mwana wuno mu mama yari karamutakambira. Ikindi kitu cha kabiri ngaha yani hapa ambacho tunakiona kwanza tunaona mambo matatu hapa. Kwanza tunaona kuwa Isa alikuja ndiye akafikia Bani Israeli. Lakini anakwenda Tiro na Sidoni kwa ajili ya kazi ya kuponya. Sasa kama alikuwa wa Bani Israeli peke yao, kwa nini anakwenda Tiro na Sidoni? Huko akwende kuemea, hajakwenda kufanya kazi huko, lakini anakwenda Tiro na Sidoni. Tiro na Sidoni sio Bani Israeli, sio Jerusalem. Ni sehemu nyingine kabisa. Na watu ambao wanaishi huko sio Bani Israeli. Lakini hapa tunaona mambo matatu. Kwanza, kitu cha kwanza, Tiro na Sidoni anakwenda huko akiwa na mitume wake na wengine watu wengi chungu zima wakimfuata. Na wao walikuwa wakiamini kuwa Isa atakapokuja atakuwa ni mkombozi wao kuwaokoa na ufalme wa Warumi ambao ulikuwa ukiwatawala wakati huo. Hilo ndo walikuwa wakielewa kuwa atakapokuja Isa atawaondoa kwenye utawala wa Kirumi, hivyo wawe katika uhuru. Sasa anakwenda kwa ajili ya kuonyesha kuwa hiyo sio ndo mission yake, anawapeleka Tiro na Sidoni. Agiyatwaya abigishwa anawapeleka huko. Anafika Tiro na Sidoni, kuna kuja mwanamke Mkananayo ambaye sio Mwisraeli. Wanasema huyu Isa mbona ni wa kwetu? Huyu mama ambao ni kwa nini anatuvugiriza indiri nyuma? Anakuja kufanya nini? Wanaambia ati wewe mfukuze. Nuje urazi ko hari ikigo gikomeye gose. Baravuga ati mwirukane kuko agenda aratuvugiriza induru inyuma. Yesu kubera ko yarazi ivyo biyumvira. Ngo atarabishura, amanza barabishura. Arabishura ati sinatumwe ku bandi atari mu namazazimiye zinzu ya Isirayeli. Kugira ngo amanza abashigikire, abaturuze. Ariko acahindukiza ikiganiro, acayishira kuri wa
kwiganirira na wa munyakanani na wa munyakanani kazi. Wa munyakanani kazi wewe ngo yagumye aza, ariko Yesu amanza kwanza guturuza abigisha. Reka nakwereka akarorero Elias. Nk'ubu wewe uri umwana wa so wawe. Sivyo? So wawe niwe yakubyaye. Umwana wa papa wawe. Umwana wa so wawe. Je muga so wawe. Aho muga papa wawe. Shukran. Wowe umwana wa so, sivyo? Nk'ubu ari umwene wanyu muvukana. Mwene wanyu muvukana wo kaburi umuyobozi. N'akarorero. Uri guverineri. Akaba agomba kwibitongo ry'umuntu. Akacagenda akanyihagira ati nakare guverineri ni mwene wacu. Wowe rero kubera ko uri guverineri utwarira bose. Ikintu cyambere utamara gukora ucugira ati jewe vraiment ngaha uyu ni mwene wacu kandi siro muhonyanga. Acavuga ati ati usi mwene wacu siro muhonyanga, ariko mu nyuma kandi ukavuga ariko nandi mwene wacu no muhonyanga, ariko n'uyu nawe n'ubwene gihugu kandi jewe magariye kubatunganiriza bose. Kubw'ivyo rero wa mwene gihugu wewe no niryo tongo, wewe niryo waguze. Ati niryo naguze ati kumvita n'icyemezo ko niryo waguze. Ngiryo nurishikira. Nuwo mugore uko byageze ati none wewe wa mugore wowe urizeye wewe. Kubera ko abantu batizera Imana ico gihe bafatwa gihimbwa, bitwimbwa. Bivuye kuki? Umwami Ahabu yari yararongoye umugore yitwa Yezebeli. Uyu yari umwami wa Isirayeli. Uyu mugore Yezebeli yakomoka i Tiro n'i Sidoni. Niho yakomoka. Kandi uyu mugore Yezebeli amushaka kubisoma muzobisome mu gitabo cy'abami ba mbere mu gice cya 21. Were ku murongo wa mbere umanuke. Canke abami ba kabiri mu gice c'9 were ku murongo wa 30 umanuke. Uravye rero muri kino gitabo uyu mugore Yezebeli yakomoka i Tiro n'i Sidoni. Kandi umugore umwami Ahabu amaze kumurongora, uyu mugore yaraje ageze mu Bwisirayeli aba mubi. Abwira Ahabu kwigarurira ishamvu rya Naboti. Ahabu amaze gushikira ishamvu rya Naboti ahera ko arabwica. Maze ubutumwa buza kuri Ahabu arababwira ati genda ati wewe ko wakoze ikibi ukica Naboti. Ayibwe yarigatiye amaraso ya Naboti niyo azorigatira nawe Yezebeli amaraso yawe. Sasa kwa ajili ya hicho alichokitenda huyu Yezebeli ambaye ni mwanadada ni mke wa mfalme wa Bani Israeli. Huyu mwanamama alikuwa akitokana na hizi nchi ya Tiro na Sidoni, kwa kuwa amemnyang'anya Naboti shamba yake. Alafu Naboti pia wakamuua. Mwenyezi Mungu akamwambia wewe mama, kwa kuwa umetenda hilo tendo wewe utakufa kabisa, na utakapokufa wewe utalambwa na umbwa. Na hivyo huyu mama amekufa na umbwa zikamulamba. Kwa ajili ya hilo sasa hiki kikasababisha tendo mbaya paka sehemu ya Tiro na Sidoni. Watu walikuwa kitoka Tiro na Sidoni wakaitwa maumbwa. Wakaitwa umbwa kutokana na huyu mama Yezebeli ambayo alikuwa kitoka Tiro na Sidoni. Kwera ko rero Yezebeli yavuka Tiro na Sidoni akaba yarakoze nico kibi. Byatumye abantu b'Tiro na Sidoni bitwa ngo abantu biyibwa. Kubera ubuvumo wa Yezebeli waciye ubajako abo bantu b'Tiro na Sidoni. Kuba rero Yesu yabwiye umugore ati si byiza gufata umutsima w'abana bandi bajambo ab'Isirayeli ukawuterera utubwa. Yagoze kuvuga ati sigomba gufata umutsima w'Abisirayeli uwuterere abanyeTiro na Sidoni kuko batizera. Kubera ko umuntu atizera ico gihe yagereranya n'iyibwa. Korowani 7:177 tumve ko uko ari ukuri ko abantu batizera bico gihe bagereranya n'iyibwa. Somera Korowani takatifu 7:177 tuve ico havuga. Havuga cha Korowani 7:177 yani Korowani 7 aya ya 177 tuone jinsi watu wa zama hizo ambao walikuwa hawamwamini Mwenyezi Mungu kama walikuwa wakipigwa mfano na ubwa. Inaimba ikisema Korowani uovu uliojo mfano. Sikiliza,
inasema uovu ulionjwa mfano wa wanazoziadhibisha aya zetu, ngo kutumvira cyangwa se ubugarariji ngo bwagiye bushikira mu bantu batumvira ibyagezwe byacu. Na wakajidhurumu nafsi zao wenyewe, ngo kandi abo bantu ubwabo nibo bakwegeye ibibiri yabo, wanapigiwa mfano na mbwa. ngo abo bantu batizera bagereranywa n'imbwa. Kumbe rero abo bantu bico gihe batizera bikomose kuri Yezebeli yakomoka Tiro ni Sidoni bagereranya n'iki n'imbwa. Nuko bari tubwiye yo ni kwandi bivuze nico bituma rero Yesu yabwiye umugore ati singomba gufata umutsima w'abana uwuterera utubwa. Niyo mpamvu rero rino somo rero aho Yesu Kristo yaciye abwira rero aho uyu mumama uri kwasoma ngaha muri Yohana hajya ku murongo waho wa 20 Matayo 15 ku murongo wa 26 neza, aho yaciye amubwira ati aramwishura ati si vyiza kwabira umutsima w'abana ukawuterera utubwa. Bari majambo sigomba kwabira umutsima w'abizera abana n'abantu bizera ukawuterera utubwa. Bari majambo ukawuhereza abatizera. Aho rero kuba Yesu Kristo kuri majambo nakosa na rimwe yari bwavuge kuko kubera abo bantu bari kubuvumo muri ico gihe cyabo barabitahura kuko niko byari bimeze. Ubwo kubw'Itiro ni Sidoni bwagereranywa n'ubwoko bw'imbwa bivanye n'uko Yezebeli yari yarakoze ico kibi ucubajako abo muri Tiro ni Sidoni yuko bagereranya n'utubwa. Kuba Yesu Kristo rero kuba batizeye, kuba Yesu Kristo rero ni si byiza kwabira umutsima w'abana ukawuterera utubwa. Byari bisigura neza yuko umutsima w'abana kuwutera abantu batizera. Rwose ngomba gufata ijambo ry'Uwera y'Imana ry'abizera urihereza batizera. Wa mugore ati naho noba nizera utubwa ati nkako ati ico rero mwami iryo rero iryo jambo nkako mwami yaratahura yuko umuvumo wo kwitwibwa uri kuri bo. Ariko nawe aravuga ngo kuko utubwa natwo twirira utuvunguka dukoroka munsi y'ameza y'abanyenetwo. Nukuvuga ko rero hariho umutsima waterekewe abaki boss ariko rero utubwa natwo turaza gushikirwa, natwo turaza kurya, dutegerezwa kuronka, kandi urabe neza ariko tuza kurya bihereye hehe aba boss bihereye ku boss. Abandi rero abandi banyamahanga baza kurya byavuye bihereye ku Bisirayeli. Barabisirayeli babwirizwa kuca bagabangana ubwo butumwa, ariko bobo babona yuko ubwo butumwa ari ubw'iwabo gusa, bagashaka bo abaribo bahaga n'udukoroka bagashaka batwegeranye. Ariko rero Yesu yashatse kubaha icigwa ahubwo atavungurira urukate runini, avuga ati nkako mukenyezi ufise ukwizera kudasanzwe, ukwizera kwawe naho rigeze rakora muri Isirayeli. Ufite rero nibikubera uko atagakiza nikakubeko nuko rero atoranyeza ko tutegeza gutahura umutsima. Abantu bako barafungura umutsima nabo uri boss iri muhira utuvunguka tuva kwa mutsima nyene kwa mutsima nyene bose bene undi mutsima wa pirate ni wa mutsima nyene. Bene majambo rero uyu mumama yagaragaje neza yuko ngo n'abantu abantu novuga ati babakozi babantu bo hasi bategeza kujya kugabuza kwa mutsima nyene jambo si pirate bariye wa mutsima nyene original nabo nyene bagaha yatabavuga ati ni koko ati ndabizi ko ndimbwa ndabizi ko uyo muvumo uturiko yuko Yezebeli yadukorera akaga tukavumwa, ariko naho tuvumwe urafise ububasha bwo kugura ku muvumo, ubasha bwo kugura ku muvumo wewe naho ndakabwa, ariko urafise ububasha bwo kugura ku bubwa ukanyambika uyu mama rero yarafise ukwizera gutanga rero hari cigwa Yesu yashatse gutanga abicishije hano, yashatse guha Abisirayeli mbere n'abandi nkuno munsi dushobora kuba twiyumvira yuko Yesu yaje ari numwa kubaki ku Bisirayeli gusa, ariko siko biri, ahubwo Yesu yaje kugira ngo ubutumwa yazanye kugira ngo agakiza gashikire bose abantu bose, ariko bihereye hehe mu Isirayeli. Aho rero
ariko chendo ni kuko iki ni gice cha mbele nadhani mada inaenda vizuri na hii ni pati yake ya kwanza. Najua pati ya pili watu watapaswa kufahamu mengi. Tuone sasa, je, Isa kwa kweli ametuma kwa dunia, kwa ulimwengu mzima au ni kwa Bani Israeli? Hiyo nafasi yake ya pili tutaweza kupanua na yani kuonyesha kwa upana mkubwa haya mambo, na watu wa Mungu wataelewa mambo makuu sana. Watu wa Mungu kwa sababu wana akili, tukishafikisha tena hapo washaanza kutambua, wameelewa. Unajua watu wa Mungu kama Mwenyezi Mungu si ndo anaongoza, Baba ni Roho Mtakatifu. Sisi hatuna uwezo wote, lakini sisi tunasema tu maandiko, lakini Roho wa Mungu ndo ataelewesha watu wake. Kwa hivyo tunalinganisha Qur'ani na Biblia kwa ajili ya watu wa kuelewa. Na hapa napata onyo, napata mwelekeo. Kitabu cha Yohana nadhani ni sura yake ya kwanza aya yake ya 12. Hebu soma hapo usikie. Yohana 1. Yohana 1:12. Hapo napata wazo hapo. Yohana 1:11. Hari amajambo avuga ngo ariko abamwakiriye bose. Sikiliza ile nasema, lakini wale wote waliompokea bose yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana, nibo bize izina ryiwe. Haleluya. Kumbe walikuwa wana uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Lakini yoyote aliyempokea amempatia huo uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu. Kumbe na huyu mama japokuwa alikuwa aitwi mwana wa Mungu, kwa sababu amesema si vyema kuchukua ugari wa watoto kuupatia umbwa. Japokuwa huyu mama alielewa ni umbwa, lakini kulingana kuamini, kwa sababu nimesema waliyemwamini wote amewapatia uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Hapa sasa naona kabisa, hapa ninapata fungu ligumu kabisa tena nzuri. Yani napata nikionyesha kwamba huyu mama Mkananaye alikubali yeye kwamba ni umbwa. Bibana amekubali kwamba yeye ni mwenye dhambi, amewasi, lakini anamtaka Mwenyezi Mungu. Sasa inabidi sasa na sisi watu wa dunia kwa kipindi hichi tukubali kama ni watenda dhambi. Watenda dhambi. Tukisha kubali kama tuko watenda dhambi, Isa Yesu mwana wa Mariam atatukubali tena atatuponya. Tutaponewa kabisa. Ndio kuri uyu mugore yarizeye yuko arakabwa ari umunyabyaha yani majambo. Ari umuntu atizeye, atazi Imana. Amaze kubyizera, Yesu Kristo abimuharura ko ngukugororoka. Aravuga ati rero ko wizeye nyina wanje, ukaba ufise uko kwizera kungano gutyo, mbikubere gutyo umwana wawe akire kandi atakira mu uwo mwanya nyene. Muyandi majambo rero uyu mumama yagaragaje yuko ari umunyabyaha. Natwe rero muri iki gihe dutegerezwa kwanza kwigaya. Uyu mama yabaye nk'umuntu yigaye, tukemera ko turi abanyabyaha, tukemera ko turi abanyanegenge. Muri icyo gihe rero tugasaba ububasha bwa Yesu Kristo kugira ngo adukize maze tube abana b'Imana. Imana ibaheze cyane. Nibaza ko ikigwa kiriko kiragenda neza, kandi atankeka koko ikigwa kivuga ngo Yesu yaje nk'intumwa kuri bande. Nibaza ko nk'igice cya mbere tukirangirije hano, ariko nizera yuko mu kindi gice kizokurikira kigira kabiri, aho abantu tuzogenda tumena rero koko mega koko ni ku Bisirayeli gusa, kuko iri somo turibonye ari rimwe, uko ari somo abantu benshi bagira ko makenga. Nicyo gituma byabaye ngombwa ko tujyagura tukarishikana kure hashoboka. Ariko inyuma yo kwagura rino somo rero tuzoheza rero turabe neza twinjira ubwina, turabe je uyu Isa ametumwa Israeli tu. Kwani hapa tumeona somo hili fungo moja ambalo lifungo linaleta utata kwa mara nyingi. Sasa hapa siku nyingine kwa nafasi yake ya pili ya kipindi hiki itakuwa bora na zaidi tuweke kwenye upanda, tuonyeshe kwamba Isa hajatumwa Israeli tu, lakini ametumwa ulimwengu muzima. Kandi rero sizi cyo ubwira abantu ko abantu baradukurikira kandi bakandika amajambo yabo bakateza n'ivyumviro. Nagomba kubabwira abantu yuko ibibazo byabo tubibona, tubakurikirana cyane, amakomentere yanyu turayabona, kandi turashima ko mudukurikirana umunsi ku munsi. Turashima no kuntu mugwa muduterera ivyumviro, uko mutwandikiye mudutuma. Iyo mutwandika tubona ko mudukurikirana, iyo mutwandika tubona yuko mutwitayeho, kandi iyo
kandi gushishikara batange n'ibindi bibazo kandi hari igihe tuzofata umwanya kugira ngo abo bantu bose dushobore kubishura agakumbe twagize arabo twagize uke dukeneye urashaka kuduhamagara kuri telefone washobora kudusanga aha muri studio ukabaza ikifuza tukagikora ko deba ari na nziza aha nyine live ukabaza atangorane ukabaza bikamera neza kubitumenyesha gusa ukabitumenyesha ikibazo cyawe nuko rero tubashimire cyane abandukurikiye ikigwa cyo no munsi kaba kiragiriye ngaha Yesu yatumwe kuri bande yatumwe ku isi yose cyangwa yatumwe kuri bande tubonye yuko yari yagiye Tiro ni Sidoni ahantu atari mu Bwisirayeli mu gihe to kwiyumvira yuko Yesu yatumwe Isirayeli gusa twaba twihenze kuko tumubonye Tiro ni Sidoni kandi hasi mu Bwisirayeli gusa rero Imana dushoboze duhamagara amazima kugira ngo ubutaha tuze twagure turabe mbega Yesu yatumwe hehe koko mu gice cya kabiri cya kino kigwa ndabatumire kuzokurikana kino gice mu izina rya Yesu ndasabe Elias asenge mu kurangiza dusenge turagushima Mana uri mu ijuru kubwishurwa ridasanzwe uhaye abana bawe uhaye buri muntu wese ariko arakurikirana kino kigwa nubihere bwishimwe amen turasabye ngo uzubane natwe utwongerereze ubwenge kandi uduhe gutahura mu izina rya Yesu Kristo amen Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim salatul ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin jazakallahu ya shukran